abalinzi y'emyaka eyo nigo balinzi y'amorokerero y'abaibuli. Mwanjwa omuriria on Ndizi TV tigangosogerie ando siasore asenyenche tikirigare rero na ende ritukone birone chinsanya sai engoro omwanjwa atwanchire kuba moyo na boigo kokoretera emiro yito kwa Ndizi TV getaseni gyachire nkuma imenesko ya gusigo koraleria asomo nomu ya omwansu omwene gitinge omwanjwa omuriria oyo nigo korokwa omuroberio woborema ase obogima unere butambe omuroberio tenkuma kwerera na kolingoria asoboime amangana onsi alia arengete abantu baminto abaline birema omurero tokaine ya Ndizi TV yo kabuna ko gote butambe banya korocho ndo kwato murero yo na ende nabo kumutire ko ko egera linde nere abaruye kuna Ndizi TV tonete ko babo butambe ngani mtu twachiri na tole nambe yemo aso wasenya kokomanyia na kogokia asimrolie nya su omonu mwansu omuya omwanya getinge kuna butambe ntino muralio brother power jare wilba first nko bwatera na ensemo yimanyerio yo minto sister Lydia Mose ngo kwaliga ninga bono ebeke yange buna butambe ngoteba ebeke kenindo kia wange bono exkaransa bija bono tewogo to tongeri son Ndizi TV indo semanie na boigo tumanyanie na boigo omwanjwa omurigeria nego tokonyora omogoko wetera Ndizi TV obwansu bwo mugusi nyura na bakotonyora kwetera social media pages CP Facebook page ito Ndizi TV News Digital na boigo YouTube Ndizi TV News Twitter handle ito @Ndizi TV okoyoka X kuzokoyoka X na basanga ekoro ku X @Ndizi TV News na boigo website ito www.ndizitv.net omwanjwa omurigeria tobekere comment chiao ga wekiagera okogani kwao na kwo ogochika bocha ase tototanga your demand is a command to us omwanjwa omurigeria lero rwanda sensemo ya Nyansiongo igere ewode yemo ase e county eri Nyamira tugoroga iga esikimu asobole migochiete nkuma nsemo ne ya Lyonsune mbarabale ne kanisa ya Upper Hill SDA Church asena chire wa Kemba kagwako mwana no musubati oliga igankore tato kwani kina tukona tebirieta kurwabo ningotebye libolio lyama rukoro babanga kimbiyo ndiyama no omurere ndebere ngo murigeri tamalieta asamalite ko kudoriskeru igondo mwana Mordekai Matoke na Jane bwana kurugari kitutu chache Doris Kirubo oyo Mordekai Matoke Jane bwana kurugari kitutu chache tuchache no ororera kabisa asante karibu Ndizi TV asante sana kero no bwansu bwo musi kabisa ande bona igwe ngekero kanaza kabisa ne chinguru ebito senya abantu baito iguro yobore mugore ko ngomboro bibaba obore mabwane oboko kunga amputation oko seti mbati ko boroko okukwana rete ko okay tatwara ukirigo ubwatira ko sikorwa ntabwo kubutorwa elinde koleta libolio ya magokoro gukora libolio ya magokoro byose bona sengamba ya ito umwancho murigeria nyoranye ko ku Ndizi TV obwansu bwo mugusi rero tore chinsemo chia Nyansiongo ase tore no musubati Doris Kirubo Mordekai ojo restaurant mange to gusanga mange to akembaka igoro yamangana mange alia arengete abantu baminto abari no barema omwanchwa omurigeria ebolio ya maokoro katwa umiranire gakobolia iga ndikegenderete gakiyemo akamboli mochokoro ndikegenderete nkamurigereria gante mochokoro ikyo konyorero umuntu agocha omugeni ogotarire omugeni kwamanya komotebya ngaki turagire omugeni kwamotebya ngaki nabo gatekende narosi yetiba tubeke muno omugeni kwamotebya ngaki nabo gatekende akarongoli naro isiaiga tusagasagi omugeni manya gwesuma suma mochokoro
Nothing on chegaya. Chembona na ragi. Chembona na nyuliro ngoli. Chega kirongoli na nagochia. Wachikwebo yo mweru sio ngaki. Nkwale kobeka no beka mbotemo. Indo bekese. Mochokoro. Omogeni. Omanya kubwate akayiro kao kwa rosati. Omanya konywa. Ogochigota boka kwanyoro bokore. Ikimali yao gogochigota boka anyora ndiyesa. Mochokoro kwamanya guitega kwa kweboria iga. Eserende nkiako na gwekusa kuseringa tari koranyera. Dibagare gotiga kuritangane mbeke no ene biche bisaine. Kiki mochokoro. Obuo nobo kweri. Na riboli ya mahoko. Wetera Ndizi TV obwansu womugusi. Mwancho murigeria oyo muri borma ase obugima lero tuli menya nsiongo ase mbwate omusubati Doris Mordekai ate bana abwato bolema aba amputation ntegete bono tomorete atomugano mwene igobe bolema bwaye kurugabo twakembaka kumuboli amang'ana arengeta basubati bari no bolema kumuboli ndi gose nabwato mu permanent gose nabwato mu people bono ikaransa abo Doris. Yes. Wate bana aba bolema bwao na amputation gosokogoro kobutoire. Yes. Tari kasokoro kobutoire gwata no ibere gitutu chache. Agomba gitutu chache south gose no South. Bueno ngango mugano mwene kuru kuiburwa ogosoma paka buna wacha goikiranga bono kugora mukoija gosena boko buri tukora amputated abide kunyarika. Mbia mono muraria aseri swari eri kwa burigiye. Intini gona nyarete yikuburuya. Na mwando ndiwensi ara nyarega kuburwa. Ngasoma school kwa Sakawa primary. Tutoka ari daraja moja. Ngaeta buya ngaenda Kereri Girls. Ngaeta buya ekerona eta buya inka babono nonde nkanganyete kwende college. Inganyete kwende college yiga. Ninkonya gutara etauni area tukaumirana no mwanchone. Bono rendo gwanchani obo. Agante bibono ngate na wanchire. Mbogwa difamia. Bono mbuga bwa formula. Arenge koende college andi college na bongo koira. Latika yo mwe kwanza kwe college nandere wana komero mwanchi ndiye wana wana kwangira bwango nanyole kwa so ngene kwangira bwango na kwira bwango polo mararia ana anyarete inkoburu mwako koro ku 1988. Kwa ralire miaka Yote wetina rali. Yeso weta ndiye miaka eliende Igo haya wana wachire kereri warure kereri wana nyete kwa ende college tutandreba bono aburiende nona anyore to mwansi tuganzana ndebye college na bongo koira ekero tuwanchana rende tukagenda igo nyora ngatinda nda college ngomuga zako bugimaigo tugatako bugimaigo first sight first love at first sight konyora rende twarabere tugukwana kurumaya gabo bono era turutia tangane tugukora mapema wane senginja tangane tugukora mapema anje nari nakuri okonyora unganyerire ndiye guza gukuri school weye eliegere muire bono rende tukanyoma na in short kero twanyomana Nyasaye akamanya gutosesenia no mwana mumura erato sesenia no mwana mumura eligwasoka mwaka kibono baba yako bono nasokiro mwaka okoro ku 2006 2007 na nyoliro mwana yarenge January 26 na nyoliro mwana mumura omwana oyo iga imbunya kumukini ali bono ebiasara omugako na arenge okora bikabanga byaberense onyolire gasi Nairobi akaenda Nairobi agachako buli mororo ekeracha ko buli mororo agante bibono rendo mwanchi ndocenga na ikerere ibintu bora ina ata kutire gocha ende torole na kito kogende ko mu Nairobi ga nkabange sabali yo kogenda Nairobi ekerona bange sabali yo kogenda Nairobi kebanga buya ngasoe gali ko kuma transline I want you to translate nyero yes ekerona so transline eni san tuka chake sabali buya kitoika gari Bomet e bus ngovateke yalinge trailer egacha eside yetu ekero yachiche eside yetu
chikamanya kuumirana nini sanyeri head on ekero chiumirana head on asini sani ina rinete actually abantu torwitororomba tatu twatigarite moyo nche ntete gotebanga na singe nchuchi ne machenya sainde moyo tubwatiriko bachine machenya sawa mancho murigeria umugano tubwate no musubati Doris Kerubo koruchinse mo Chenya siongo igano olia ye kapisa ekirenganta gitonyorega nkeringa obale mobo naborobu nabongo pancha muati formula obale mobo mbobwati application ya bantu wira gali ndizi TV ngo balema mbobwati formu wicholia mbobwati machiko mbobwati subscription nyana no yanse bantete kubochera gwetera ndizi TV obwansu bomubusi omuroli bo balema asi oboyima chine machenya sae bono nona ikaransite mutu umwana one uyo manene umumura ukurupa Albert nona amubwatete ko bokarenga 6 months by then ekero gali elichiakana omontere boyo iga narenga omontere bana ikaransite gatino umumuronde bugusaidiye umwana ko nchino mbwatete umwana one ko bokoga iga chigali chiria kero chiakana na kawaida mama etebi kuro egali eli na bayaerete sana baka muntu ngware ngukagera munsi muntu naru imekare moyo lakini nyasaye bunare nyasaye tukanyara toko rusugugabo tukairwa senyegitari kurukunga technique ekaro to yutenwe kigaiga ekamanya gutubikana nga okuguru kukwana gukolyo nigo kwanyarete wo senyente kabubi munyagitari agatema gogochoka mauga mu matetenwe kingochokera mauga munyagitari nari ngoro baite ni ukuru Dr. Chap. Dr. Chap agatema bunarenga kunyara lakini baada ya matuka make chibiki gereza to bagateba ya kuguru kubona kwa sinyire toko butoro kuguru moralia tugango tebinga abaya bete ekirereke nene sende nchikurigireri una kuguru kwana gukubutorwa nchikurigireri emyaka yembwate nemeke gachaka bwitnga mbone yebono na chite kuminyokera kibone kikiaba lakini ekabetereria mbeke esignature inse yakoro mugakona ante atinganje tiniko beka signature chiko butori kuguru kabeku esigni kabeke signature ingana kabutoro kuguru obugima bwana bwo balema bugachakira bwo sababu ya nini ngiye akana tata tinke tata kero signature gero chiko butori kuguru mate osaininse ensemo y'omubiri gw'omuntu egende mirere tali raisi nabego kobera ko muneba nayo muralia it is true na mama gale kwanga ta sign ya bantu ko rusipa maisa mama na bale kwanga ale gutoko otale go sign nabirego no bwobo bonene ekero kugunga bono kuguru kuto buchuko butura pi naba oboete kerwande awate ngana baba ibuli bana baracha batebe na rosa ineti kagera lakini rende ni kawaida na bakobo pole nintago de porque ahora matenga kwana de to ala interactiri and yes. You are living a very normal life mancho morgelia inyuranga ayonsi akogochera gwetera ndizi TV obwasuwa musi ebaseni na mbeyemo okoraria asomonwa wito omuya omwansu omanyagetinge tore nekerega kyo goseme gokomanyia na gokogokya rero tugochera eyema semo konchistemo Chenya siongo ega anyena Upper Hill SDA asenkayo musubati Doris Kerubo Modekai oendrete gotwerera ototebiringa ere tarenge kerema tare marete igaibole tuya arenge lisase kaenda bwoye nyuma yo mwako yo motara chino era none ebere aliwe kirango goro kwa gwakorire wekira asibo kubuturwa now Doris yes ono gwasa yo goro okorege mbekieke kubuturwa tuirango up to speed wana talenta ngono kwa obore mbono bwachire ekero kumenya gitari bono utabwati okubo ore shopping ngoro ngora diki koiyo tegechi gotara na baise kebande tegechi gotara na bantu bande inshoto kumugwa gwakarire wa chenchirie what was that first reaction nkiya yo tobana senkoro yawo kwa bwende gwa chirenga egente tamu ni yatite ebirengere byane ime nkeri ngo mugakona ara changa ngegose ekikero kingiara ni chirite tanga nekero na soko kumenya gitari ngachakorengere na kie society ira chendore na kie kinyoruge gocha kundigereria na kie abairi n'abasani bagocha kondora konye na bwata magurane mpye na arenge bono na remaire
nekerengera ikende kiang'echirete ng'aki gose ngocha gwekorera gekogera bono naremeire bitereti ng'akire gente ingochi gokorerwa igo obogima bwane bwachenjiri pi nkeburi naki gose obogima obonda abomenye ntabwati okogora okomo inyura ng'achinga kiechibone imbwate grudges na chingo tarera chinyimbo chiribere bono gingo chitarere inkonya kweburi ng'aki gose nabo ngocha gotara igaka nkorera omwana oyone nyasaye totureti nere n'omogakone kao bogima obwo bogenderereire amaswali yayo atabwata amachibu by then. So now one of aye kwebori wasokire gwakirenga inyuranga abagore komereta abatangani gose no mugako gose no muiborio watu inakikiri akintu cyabo cyarenge litangani kabisa ndatebe ng'imbwata abaibori bagonsira mono wone na seito bagansira mono naende bakangikange mono mugakone ekera ndo chiri tangani gekero na ruletie tanigari detamariga ekerarira andaka agetinya marigari agantebinya inyora ningwachete nonya kware maire tindi kogotiga no tore nae komo tindi kogotiga ningwachete naande bono nali kwabere smart mona ningwachete kuri oyi moroko mo sweetheart wa taki moroko como permanent como sweetheart my friend that is yes permanent yonekera kon family go ekioka gekango bari mungaba bande bonsipi na bakwana yali barakwana njege ntoke nene kiri mu mugako no nyanziranire naande kwanziranire obole mu buguna bwacha so your husband akalira kirangora kolera agoita abayibuli bawo ngwata ngo wata abayibuli abaya kabisa reactions just start wono wachiri so start diga kolera itali bono inkole ogwato mwana otabwachiko ekero na thinkaga iga wono na chire bwone umugako ne yabitiriria ndigasi eko ni Kampala yabitiriria ira nigasi eko ira toko ewe ofu amatuka mangi matamanga na each company naye ero chire bono ntigire na mama byarankaga mama byarakaba supportive obukumya akandenda no mwana oye agankorera kende yonse kelina arenge kugania akorere akangikange mono omwana oyo nakamulenda orakayenga bono ne rubulete gekogeranje bono gekogeranje bono na aremaire none kero narenge kuru nyegetaringira na maya gake ebaruwanererete chifamily echibere mama umintata gite kungira nkasita chikunyuma nabone na barwe bagoteba ngoyo noyo ito otokogenda nere gekogera nyore to bakumukara sama bokaito bono ngatebi umwana bono nayo kwamwa yakora nayo mondo manene ekero nachikunyora mariga ari mugako narerete ngateba tinko nyara kumotira ngatebi abaibuli bana ni mete mami no nganjete tata ni mete no nganjete none karwa tinya gitari kundi chat chi family chibere no barenge lakini bono nganjire nyenda buone eliegere umugako yone stress stage kumuita mbere nere abaibuli bana na mama chitiko ubugera kinwa accept ekene kiyesa abaibuli abane my parents in laws they are so wonderful bakandenda bunya bagantugekera kugenda igo bunande kaga abo abageni babeta bakonya gucheke nyuruma itenko rwari mwana nyarebe na nyora mukanyare na nyora accident akabutorwo kogoro abantu bande barenge gocha unago korora kurwari amariga gochise chichichichichichi onde gagocha bwetu ba maiso lakini ekero bakurire bagotebi ngarema nyasaye narona ndamaite kunura amenye kera bakora tenki akora teritobole mugo iga se society ndatebe nabo bagutwara omondoko at the same time nande bakokore ogosemerina na kinya sana amaite kunura uramenye mwanju muliria is a bit emotional, is a bit moving. Asenge ntonga nechimenge twa na korrendo ye mwana Doris. Yes. Nechimenge na bire asti amatuka mwana bira sad advocacy ya bato golema. Yes. I think na yore
nayo mutangani kwa ruroborori bure ubunga wake mono concerning the in-laws. Kali so montanyu amire osa so montanyu omete okonyora nga bangi babo bako muchiwa shiti bure mana sino okonyora nga bangi kero kwale maire omugako ukotugutana okoteibona wikani kyo monto kabere banyare go kobanya natagotebya okore ibintu binde ebita so kore ana bikaga tebere nga chisi cyangite but I'm very happy ngaye nangu wa saying laws mbachi etiko iramanga naye nga ntikiaba bakajara koba bako yankirana umancho murigeria ignorance yako wachira gwetera Ndizi TV obwansu bomogusi asende bomochie bomonyina obrokwa Doris Kirbo Modekai kana tekino mafama ninjo yako kwa wekara montebi asigwetago to mugano mo very moving nga obuteiru ko kirabuto kugoro abande umuga komeye kumatinga baba ningwantite and you are even better in Canada. How did that make you feel? Ngai kubuya iyente kinagote byumurabe gekanga oboremu gekanga oboremu bolina naki igondotse na nzite ekero kyango oboremu in fact healing yani gachakirabo ebona okobwe na kwana kuno gwachakirite lakini tekero montanyo orero bare maiguru aba barange nerekera bakumwikange okubwe no goko babwange lakini inse gutugutana nwa okobwena na gukora irege kange Doris. Yes. Kwa ere string abona ko rotoyo kwa chirenka umuntu nakobyera obwatero mwana ko bafo. Nairobi mwaye chiete finally kana Nairobi kwale kogenda finally kwashitoka yegenda gusebona kwashitoka tigunka igaye olende obere nkaiga and how did you cope with life bona nkaga iga nara bere toro angumutini asenye chunga bono muga kone kwenda karegasi nturanyora muntu ratsikobera nyumbu kondenda madalilo bwerure tigandende nagendrete kurigererio umwana one nainche bogo nagendrete konas nyasaga nkonya esenye nchona rwete nyegitari nechiusi chiri kitararusiwa eliyo tendiri karabona kabisa na nenkwanda narenge clinic tenweka asenye nchiri clinic echiga nkabere metinye berenka wa umwaka na gatega ya bono karusi chiusi echo de clinic bono ina kwenda frequently bono gyachakire koba imo baada yemetinye tatu akateba tigache Nairobi bono na nchimurende Eliagere mama nera kore nkabisi yake asiga ya kolirindia. Finally waka process na ende kaenda Nairobi bona somo gakoni. Kanyoro moto Vegas tukatire nero chinero. So your husband korage still not in Nairobi. Mancho Morgelia I don't think better on Ndizi TV obwansu omugusi gatasenga chire makoraria asomo ruke gusi omwansu twachite omanye gitingeze ndambegemo asogo goseme okumanyina ko kyote chingero chingiya ayebeka Ndizi TV na ngara gwetera Go TV channel 824 nabo Go Star Times channel 195 otongera gwetera social media page station CP Facebook page yeto Ndizi TV News Digital YouTube Ndizi TV News nabo Go Twitter handle yeto se X aba production igari stand oyoka X at Ndizi TV News na website yetu www.ndizitv.net na bayite yesimi mwancho muri na botambe era no eri gorogabo na bo tobekere comments abo tobekere ko gani kwawo gabo na bo tobekere liboli gabo anye kende kire kwangu kwabolia umongina Doris Kerubo na bo tobekere gabo byo tomanyora baadaye nande toya kwato kumubolia ama bolia ande aliyagocha kurwa simule omwanchwa omo ligereria ntegete mongina Doris ntegete tonywa ache keye moiga mugano yo nomuya ande tokoira na gochaga iga tosanse moya kabire tokwanire no society na gosemania amangana mangu mutumo ligereria inyora ngeye kro kwa Ndizi TV obwansu bomogusi tzinambe yemo gukorariria gukomanyia gukogoke na gosemia asomo nomuya omwansu omwanya getinge omotimuko Ndizi TV obwansu bwomogusi.
omurigereria bwa televishoni ya Ndizi TV bono na bukura ry'ubunchoria bwao ase televishoni ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwikere abarigereria kurwa chikaunti sana na ibire echo kirasorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echo kirase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Omwancha omurigereria inyuranga wanderete kurigereria omurubiri gwoborema ase obugima obugochera gwetera Ndizi TV obwansu bw'omugusi ase rero tore ase nkayo musubati Doris Kerubo Mordekai famous liko nyamatu na Doris Mordekai ndera mperi kirundire gatigabu kanyamatu na Mordekai Doris Mordekai kuruchinsa moche nyansiongo aigambara wale ne kanisa ya Upper Hill SDA este tukuna kuliemba katukuna kutakune ngangura iga kuna kumanya abantu baitanga obolema igoro bole bolema mboli gochika bolema mboli kerengo bolema mbubwati monyene bolema mbubwati machiko ekeneke ombe ogoso ekeroki agutakiro mwanchwa omurigereria na kige kwa mwanga rero no monguru akwamwa aya kwabeire omolemaru ono Madam Doris. Yes. Nayobiyore no mokolias nkase ino nero na nkaga nero ibo bwate bono chi society yange isato exactly interact na chiro koro mwiseke olenge buya mutambe buya bwate kenene nyanya kabisa bono kugorongo kole dike koyo bono kugorongo iyo bono turu ase family otenga chifamilia chibu ya bakori siveti both sides society skoga ekanisa asokumira n'abanyi n'abandi abasani bo mugako and the like strong experience yake aiga bone kero gwachakire gosoka n'echinyimbo konyota gasokera na chirocho abantu nabo bakorera bashtuka ndokuburi abo gwachitoka bayiga what happened ase bali batama inkigia kuriete na kiyanya arikanete iga nyasaka ngoboremu nabatebia yanche nyasaye ni gandoka angango kuna arenge lakini nyasaka ngento tokurukanga the second chance nyasaye keranga the second chance nakiye kogera inde moyo bona nabo barenge kondoka abandi bamburia maswali ambuli na kyokora gintu gete lakini rende nabwate enemy yokunyara kubaeresera sometimes ekarakuwa renge kinde emotional but I thank God nga bunango nyakole komenya no bare mogo na bunango nyakumerana na bare marubande bunango nyakole mamono na tebanga ndoche bono nyasaye na nganchiti yakogera na ari bare marubande bale marete mono kumbua in fact uno nari gochanga ki ndi gwashite bono waxet kapisa komanyanga kumbe da ya ebieke kerema bone kero nde Nairobi gaiga no turi no mugakone no mo panyakasi nyomba tugakira umunyagitari uri bono nakurire 6 months na tabiri umunyagitari uri nagwendere bono kwantete yinko bwena amaguru naro akorosibwa agante binga yure ngamate Nairobi inde agante buitanko odinga Nairobi uri ono ndaito oburia sakurukunga Westlands Jaipur abuno amaguru akorosibwa wenda oroseri wokuguru it is free eriegera gokorengi okonye ochake kobanga ngwete nene ruri yes tukagenda Jaipur mugakona akangirororo ekero na ikaga ga Jaipur nari nanyorete nk'abantu mbaramarete nkaumira bare maru au abandi batavuga ati amabokonsi abandi batavuga ati bona amagoronsi abandi bona okugurwa no kubutirense yeriro abandi babuturire iguru yeriro bona kero na kurigerera inkaranga bona nche inde beta fair
abande bacha amaguru aringagete bakoroserigwe ebikoroto biri byabo bakubeka ekero nachi kurigereria ngate Nyasaye mbuya mono gekogeranje na guchibona bare marwane mburi bobe mono at least kinda gukugoroko ngonkonye nkwaborie kanisa ekero nachagete kwende kanisa ritanganie nachete Nairobi iroka abana babake nabo bagukurigeria sana abantu abanene muntu bagukubwati na maiso mbake suwo ikaranza agukobete ogokoba naende buno kuyimukana bagokobete kwenda inchiraga gukunya gweta nechi nyimbo omuntu agukurigereria okubwati paka kwarimera guchimoyo igo bono society timetinga ng'aki kare korora ekero barurira omuntu ore marete lakini ni kawaida yakwana nchekero nango mwana kana ngorora omuntu ukorete gusobwate chinyimbo nabona nkumurigereria nkumi ngatusa okorotara egentoro muya ndocho kare kuri dimaye mukendo tegori ngaye kero nyutara are mara ngaki aye kwa relate nebire meke yani wasoma tesakawa primary ugasoma na kireri there are all chances ngaye bire mangwa kabiro le town gari kabisa ukongwa kabiro le town gari na ndoro anyore ngaye nyakoraga mu abana twalenga na kamiro baracharia abana no kando chikireri ari gotira wale no tole naye ga tole mari place kabisa so no nabona agakumiria kana arengo mwana wa makenda ngarinya akuso muntu yakari gwesibi na kigusa kare kokora bintu giteiga kwa murigereria igo gwa 10 lakini bono murarete gangote nga disability it's a club ekeneke ombe no onde bwensi nabako so ekiombe ono otaraenda bumungi na Doris yangoro komungi na yabona ngwatege myaka eriende wayetanire ntakete tochega ntatona no bugima bwawe chiari ase Doris ubwata amagros urabeka karonya abeka amaboko amebuko mwise ko mutambe gotare tario uraumira none kerale kebekirinya siuri erigeringa na incharo na tongetwe yari go happen kware maire utaranyora enka yao so utarasoka what do you think would have been your immediate reaction igoro ya relationship Nchabana oga bunga te narenge kumanyanga relationship te yongo chigotwara yekogera ngugucha gwanchekera mchebuna nakina iga nangane ase kwarenga konyore omuntu anyomete kerama abante barenge gukumenya ngakiusakora kanyone kerama kiri nande gento kenda mono yarenge kubangana nyoriro bare mo buiga ntaranyomwa inarenga utaka korengera ringa inko nyom ngogo chigonkorera inko nyom nona abana na kingo chikonyora na kingo chikobiara abana inko nyom nonya no bwanchani obona kigo sebogo chikoba nyombaga ama swali ya yugo ikarenge konchana sana mate nakuboli intentionally umanje moligaria inyira ngatoko na gwakemba kagoro chinse moja nya siongo igambura bu constituency eremya Nyamira county umungina Doris Kerubo Modekai umungina ogogetherio kogonyora kona gasekariwa dio sango charura gechigwa umugako ye kanda aburi karage china kyakorekana onyora segeterio mate umungina Doris yes Igetho nako liswali elio nkora tegerande migano sometimes ikaraste goko na kunyoga soda kao umunyaruko eta bwebwateranĩtie mono munyaruka bwebwateranĩtie obwate chinyimbo kusota ikororo kurawa kone kuna ki kakibona ngoya toyonero musigo iwo now how does that make you feel abuna bono musubati ore marete na musubati ore marete kero kuigu monto akubuga akio nere bona gwachire clinic akita toire bona clinic bantu bamwe digose naye no kanyomire mbuo gwakoraki mbwane na mbuo kwarwa gwachire clinic naye kora aligirende kore musi gose ngaro prenatal na gose mantinato gose postinato kare nazo mete ona wana twali raini bono kiro monto nebwateraneti aigase kwagenda nabangira baro bonse bakorete nebwateraneti lakini ayibuna kwaruge sieri ne nyimbo aite ndabu yemeuko gose ekinde cyo gotarira chi abantu baito bato bare mu bugonde immediately amaisons pyancho kagocheso onsipi automatically seno mugusiyole gose monto kyole ebakura kurigereria kubura ningaki akibona ngo akyo yeto yonero musigo naboyigo how does that make you feel ento kenga bune kyoli tangani nkonga kyarenge birengereri
ndengera ninga igobone baroche guseti nkunyara kubuguri musigo oyo igobone baroche nga guseti nguta kunyara mwana oyo ongi arakoberete gatia kiamberete inyorangu mwana oyo no manene Nyasaye tutulite nere kurwe garime ere bono ta umiete bona ga scratch tu twari tubusiguruga lakini bono naende baadaye na achitenga bamurito so my second born Nyasaye nansi seneti na wate abo mugako na kuruku Nicodemus Mariera mugako nyanchite kabisa Wajide kianda gyate kabisa tobe omo komo sweetheart omo permanent yo omo permanent yo yone bono na kolire miaka 5 ngachanka bamurito ekaro na bamurito umuraria tiganko ene kelinga nonye na basani bande barenge kumburi bono buna kwabete murito iga ngakiusubucha konyora umwana kikaka abande bamburi bone kerenda yakinire abire anene nabo gurtinde yiga turko igunga ne ko toyarate okay ona ndengara ni naraki oro jengende garwande era garo ogoro kuri kuwe ngunze Bono tingo mayalene karonga rwose una bakara korrekana lakini nige ntoki harete ebirengara ria sabanta abange nago teba kanona sabasani wane bagataka kumanya sana lakini nende ntaite kubera nari nanaki oborema omuntu ndi bwansio obwata oborema Nyasaye nko mware tinema chiaye punago kore bintu byaye nabo tukubikora buna moko bikora lakini asenchereri Nyasaye atoiro ubwibwa tiga baba kongirore bwanga sinini tatiro ne maega musara kuburi tiga mburi matenga mbali sikogaria no mugambi okorokwa Joseph Nyagetiria kurwaria Rurande location senior chief era alishabikira umuroberi wo kumwe mugambi Beatrice Musa abana ba minto garia yo minto Damakli na Murane kazi na twaene titato mwabe wiki yiga very sorry matenga na bali twandi TV bikabra saba kubolinga ki ekero bono gutona rumwana kabiri naki abete mwe karaste bono omo permanent mukaiwana mugateba ninga bono tonyore onye mwe karaste koragamba naki nyarengera isiko ba convinced nga bono tonyore rumwana kabiri uche saya goche sere mocha sende nyarengera isi mutine proposal chena re boletina nakina nje ekena aro no abantu bande baguturigere gose bakumina nje nabona ngwe 10 Enjene 10 naki na abeire muri tombiya nchenya ari gose kubuguri ende no kuguruko artificial mbakankimiti yikiana uke with the proposal first yo mwana kabiri naye gose mwana kabiri no mugakone mutagete mu permanent umboriti ngabono abatogocha korera umwana uyo gwekai bono ngate nabere na kitomento umwana onde yakorera miaka negenderete kogenda nkaraba instant sana nkara ira na magega ngo matebi nganje nchebono na kigusenda kugurie namba ibere na kibono ngo chikuibura umwana oyo matekera umukungu go chikuibura goikota cha kabisa bono ndo okogoroko komore na kirende ngota gutachaba mura umwana atasoke wanje murigeria ayose andrete kuchira gwetera Disney TV obwansu ngo mugusita seni giachire nkuma gukumanya babasemya gokogokia asomo no mwansu omwanya getinge umuntu weke gusinyuranga nabo gotonyera gwetera Go Channel Go TV channel 824 Star Times channel 195 Facebook page yeton Disney TV News Digital YouTube Disney TV News na go X at Disney TV News website yeton www.dizzytv.net omwancha omurigeria omoroberio oborema asobogima masa ya mokruchinse mochenya Siongo imeya Borabu constituency Borabu sub county asalia seniri kapisa sama vere chibanda makuneni chinsaga iga no sobo toribo mochibo mongino okorokunga Doris Modekai no mugakoye mo permanent okorokunga Nicodemus Mariera motoroma manangirete skuru tindigo chineba bwanko mwancho murigeria inyuranga togosemia ntubwatimanga na makonguga nigwe twatanda twatanga bono kira sakwe bolinga bono gaki kugora ko magore diki nkoiyo nakia mangana ya gocha koba
igaikira bono nyasaye bwansire nabeire murito nyasaye bunare nyasaye nabona abete murito ngakure mitinyi kianda buya lakini nonya nekero narenge kunyara inkwenda nyagitari yaiga una twateba umurari abantu bagukurigereri bagukumia bakondoka baichana basi nyunga wono noyo nere ngose umuretera teme cyandi lakini ekero nakure mitinyi eyo nkaenda nyagitari nekero nachite nyagitari nganyara inkuibura umwana one buya. Na watu anaki attention yale ko bayaba nyagitari gochesore kero ko nyaro rimwe kero baguko madengora igutore abangi nambale bakora mpinga abanyagitari ndire bako ba akinate bako bandruli arrogant bako baraf kuna bako handle ntirende yosiga gogero mwese ko mukajiro ronkora motonya madinga baba otokire nakiya bari ko handle kero wachiro inchinte tote anga abanyagitari tubwata nabaya nabo barenge kero nachite ritangani nabo munyagitari ende sibeti biya lakini inchene negeretie gente kamona na kitari kero umuntu kumanyanga nore obale mabwa umburubi nayo monyene ogotebi yo muri nere na kino akindeiga nimbwata obale maburega kobona na tebeti chinas chirina na kino akindeiga nimbwata kugorokomo lakini nyasaye nanganchete nande bono ndo chonse seniri guchikonga umwana unde so abalenge ko ngando with a lot of care with a lot of love balenge ko ngorki bwanchani nonyane korona alenge korora abasista bali bamanyete balenge bunango ikega bante yetu basa kubangera ini ayagwacha uno oyo monta agasoka igagwaso alyoka igo bono bakangando with care nyagitari giyuje kwanega nyagitari narenge kogenda at that time nyagitari yete kurukunya nyansiongo nursing home lakini ekero nachikuibora bono nkaenda nyagitari kurukunga Kaplong ndonse ukanyora the right care ekero nagenda Kaplong nkanyora abasigisi barengwa abo yakabisa bakangando with a lot of care nekero nabatebinche nabonde iga oko motari kogoro in fact bakandigirie getandekia kiri umuntu natatwara ukugoro nabwata asara anyare ko babuya anyora umwana bona congratulations nyagitari baito igo mwigwete nyagitari to no nabantu bwate chinkoro chingia no bakore marete no bakore bunore barabu bakorukunga abagokorera abantu bonsi emeremo inyura ngonsi aya agochera gwetera ndizi TV waso kumogusi omoroberio bobolema ase obogima eyemeyemo eyemaseyemo kurwase omochioyo onyansiongo asenka yomongina Doris amono mugaka Nicodemus omo permanent yoye Doris bono bwata abana yes kagetenga bono ba peira abantu abanene ntagete bono abayiboli bande usabana bande me included ngoikere karo bwato bolema nasome tumugano kare ngomongi nonde akaiya tawo konyo mwana oyo kuriko mwana konyo nyumba yale kochi ngara kinyo mwana oyo kare college ngina gari go struggle sana ngina gago cha kumukwania igago tegote bantu bosengina igago cyo mutangera geita ngera abantu bakora barora ngangina gekira ngina gacha kumotebi ngakiye monga tinyi gweti buyangana ki ogontangera gaita okay ayo ocho ya somo gano sokoro yane kabisa na kiaye bono abana bawo omone bono gana kiangana omone na ari pouko omoke pia ari pipitu okay igo baitari babere bono bono okay abana kibono ko ba convince nanda kibago kopu no bole mu bwangina bali proud na baro bose bali bagosoka igabuna abaiseke abana bana njenta itikwirenera nyasaye ngambi yamana singincho nabana banyanchite nande no anekero tutebe tubwate no class conferences parents day una maisani yo monana agu prefer monekera ndoche tanga ekere gwete ngatindi kwanda kuramburi mami kwa nini utakuja ngona abana banyanchite nande banchire ne tobora mu buganda buraburiga nakibona kwa megeti baka understand ikagera abana bande bakwe kubekero ko nyarusina abana sindi bago chiesa nikiyemo umwana gitakana gochongo yo nengo matatu minota likorora kinze kana ya mwena ndeti bijya kajora ngoro ka password ya dadi akamotebi tata tarora ndimo godandire gari to chika sere tatu no gakorera na bwate gari that was a score I became proud in bando
goche nkanyora ng'abana bane ba appreciate na kiaye gwakoreta abana bao bachire through mpaka ba appreciate nga mama nerujo abana abo mate buno ko banyore bagukina naye nabo barotinga mamu mwabo tabwatyo kuguru lakini rende singencho nyasaye tabasungu technology bagatoroseli artificial bono kimbege to kuguru muntu tari kumanya ati ngati kuguru pi abakorenga ringa kerwanda akabwato bari maibulira netukuna borobo bono time tukasana kikale ko ba confidence ekogera tari raisi sana muntu aramanya ati ngati kuguru pi amaswali yo bwana ndali bako bote aro mwana romate yaja ko ringa none yanga akonya mama genteke ngaki ngobatebi ekaro mwana aromoke onko matebi nga nchomanyete enarenge gutambuka para matukonya kumera process yenta enarenge gutambuka para tinchi etikoligerera ruguru na mate ngatambuka lyuka egari gatachukuguru komo gogatigara para bono na bonde iga lakini abasongo nasaka babo ngaindi bakandosa lyuko na kungo tacha ko babale curious bataka gosa yukuguru kwabo soko artificial imi akro kwaro singo ataka bale gosa imi kabisa bago taka gosa kabisa na baro bakore batare bunango tarakini banyora nkuli gosa igo bono nande na bakosho nana ki igo karomo kwenda para kwara aligelie para mono tarakora utaratambuka baburi gwe karoto kwenda pale gali na wera gotati murochi buna yanta chitega ankora iga bono mwana unya kunara ukina kamanyete nana ki obale mobo nabo bole mamo minto na bakartenki nabali kone rango muiboli naro obwata bana bale chiki muna abane umwana kwa muole bisa Mutaka naruka kega ari kagoja ke bisa karo sari nakoroteki usana karo sari nakanyole sometimes gatabuli simiane na ndakarale mesa nyaro linko liye simi no manire omanya gochanga kumbe woni kwane rango muiboli oli wako mwana chindo ekero mwana oino mwana do you think abasori enengi yere nkoretere kende kiaso mwana olia goso mwana yago chicheri muiboli yo omato mwana no mwana omwana nabao koragosori ende yonse nando omwana nonya no yone nago tengora buguri aro kuguru kutaka kubika ekero ntabegeti okuguru usually nabo konyora ngutuma no kokomo omatenga nara aringo kuguru kwa nyomba bwatuma mama yanga sinatembea kama mami simini mimi ni mami bona kararo mokeigo tubacha kogechuguno omwana komoreta ange omotei babo omwana one egente kubeke bono gigo kubuno okuguru pi ombwekana otagete ombwekana ya mami kwamatei bono omore mogo ekero nabo nyorete iga na iga gwetera asa chari naye tobasa gokora rigoso riogochiesa no kuguruko gekogera nkuri kwao okokorosiri no kwane kogo chikobeka okobuneka okuguru kwao egenta abana barekeri kwa matayina kya kubwata abo no akubwatira igo manyayo ingicha abasani babo abana abankonyorora abasani babo bakiri nyomba agabito yes ekora abana babo bakire abora nyore nduse tyo kuguru kweko erango ikore chinsa otimugete okubegete kuchiabo otimugete no nyanyumba abakonyora mwana ndu buri nanaki nini umwana wana bano nere number 1 kubatebinga ni muguu ya mami ni muguu ya mami si anava uchi mama yangu ana muguu indi anava kwanyora abana bali nge nchumwana yabate ineke golire kama bamanya gotwara interest bacha asende mburi hiva una muguu nabate sina muguu na baoro keke no kuguru kwa nenga nkokore tinki koyo mburi sasa unavaa aje ekene nare tatsugisya nabe kanabe ko kuguru natire nabate murochi bunanko beka bago kaba igubuya ini bakte karo ko ba involve base process baka bago tebinga ukikanyaga ibukanyaga tuwana watara uchi ari bari ba igubuya bagoka hata ba ukikanyaga unasikia ati nabate siski uchungu siniko vizuri bona bana rabate ana kimamo mwabanyare abari igo bono tutebenge gosoriye abana bacha bakora nko bakonyere go appreciate exactly oborema igo ngomuntu uri gosiara omwana karo mwana mukiri wetikeni yaho nkagaria oramiamirie bandori mota ikorora mwari metitaya mogi gwetega abuna nde mondoche karo mwana mukiri wetikeni yaho gabo take it normal karo mwana imukirie ikrachi kiaho gabo nera kora abaye kero no lyo akiyo monyina Doris ri abana babanta abande bakweruka from the general world so yata nganchen tata ai mugiti bagwacho ese ka sabaga chibuti chesa chige teriru nanje bono tata ngo chigoserie ngombe ngero tai como sereria
ngabono ye nae gusira buri igo mwancho murigereria onse yakochera gwetera Ndizi TV obwansu bwo mugusindo che abantu mbarega abakoro babo Lydia abakoro tukanyamira Jua Kali Complex Hotel keramankire garia gekoro kwa Pauline Kemto tabwati magokonsi no kugorokomo I believe akolega sine county government of Nyamira ana mashabiki aria makongo yo muroberi bo barema ase obogima makanika babo Obed Koruchinsa mochi akebirigo guchi gukora turu mungina Doris ndwata kange isano ibere gali isane moiga umwana uri kwantebiria bumuya igoro y'abana baito emoibori obwato borema anyo mwana ukora goikange kwegia igeko mwa confidence kabisa kandi njenta ko mwana tutare ko mambo atokoboko omwana nyaruka mbale bakutaka gusoka terakubwata gose ni sokoboko ase nyinchi yaki ukere muri ale marete abairi bakabaura abana ndabona iga ndo kwandira nsemejo gitogo kikona gukora kora abairi mbanya nabona umusi bako kugusweria ase nyinchi ale marete bona agikwanya lero mwana kwa magonki mitenyi sita ote mwase nyinakoro gosoto mumusubati omino. How do you think it affects the psychology or the growth of this baby in as far as the appreciation of disability is concerned? Omwana yega gotsa gukina atamaitio bale maniki. Omwana wena ruri gotsa gukina atake kuanga mamu mwawe. Atake gotebo yuno mufanya kasi itu utakondole skuru. Omwana tegaba kine na nyina. Omwana gukina nera arasore ngunya kunara ari buno okore bintu byao. Nkonara ari buno kubeko kugoroko. Nanda abana ba they are very supportive. Ekerana atabire ngabona na arosire. Abana banku understand bale ngabona mami arosire. Bamboli mami unataka tukusaidie nini? Bankonye. Mami tukulete nini? Bandetera. Igobono tigakurusyo omwana nga mamu mwaba ale mare to motami. Unless yo bale mo boboli atanyare kurendo omwana. Bose bwo bongo. Bose bwo boli atanyare kurendo omwana pi boli ara bwate no omwana ngento bwate bwo bongo. Lakini omuntu kara anyare kubwate omwana oye mwa support yende yo kumusibiri ebintu mwa support yo kumusibiri cyanga mwa support yo ko mwabusira isiko gayiga lakini omwana otiga bonde na ngina bakine na ngina amanyana naki oyo mama na bariga n'abana bandi nabataka ko maceceri yako bakane abatebi nguri mamu mintu randi na bari naho kandi ngayona bolite monga tata running mo dandiga ali to chikanisa yego bona mungina Doris obwato muganomia sana I think intagete nchenyoro mo permanent yo paka moroseri esho mo permanent so to woje tigabo akojo Ndizi TV ototebi ngai so seri ngegeja ko gati paka monyore ri bago morali yo lingo monyore kabisa ri chieto yego bona ntagete okwarere bigori bigokina morali skali orocho mwise kole marete mwise koyo bosi na bale bya intelligence na babwate akolengera bya agodress bya umuchando bwoka igare wheelchair igoro mwise kinare garia obwato mumuro musani mumuro na bale bya pi mumuro yondekata bwati na maiso mumuro no koro ko magota kole diki gotaijo so boya manya gotena famu ngonye ne kerema ne chebe ne nyangi yo gotena tige chiebe abasani banya kumubuli iswaliga igo gwatara kurunyamira nyangoso kugatira pinyamire taoni Roma cia choki mukaroranga muntu tayo pimo saja tayo karane keremo koreta kwarereke walicho umorali antagete goteya abaligereria baitu na bure batotegerete parambal batariko batabwati maiso batotegerete ndete ko batebinga ebigori ebike bigokina bono abarema mburi gutanga muntu kugendereria obugima bwaye nabakugendereria obugima bwaye asobungaini bwa Nyasaye ko bungaini na kyo gwesibi Nyasaye ko bungaini na kyo gutara Nyasaye ko bungaini na kyo kuragira Nyasaye ko bungaini na kyo konyora abana na ende na kyo kubakinya nande abante keraro marema te korengera ngago ta konyora umwana ole kerema yaya umurari uminto gayiga Wilberforce wana manyire nere no nyora ta abana bari mu ja mwana ta yori mu ko no nyaruka mbwata ali amasase kabisa igoma no to basa kuwa ngabano kerwande uyo no muremafu ngocha koreta ari assessment onye kwa mwanchire mwanche bunare igo nande mu assist sokonyara obugima bogenderere eke mora ora makonye kuruo kabako konera kuruo kabako kumubwaterana obugima boko genderera buya wow
kono ntage tokorere urwe nkwana yawo yo mwerio tusieke murwe tukuria leo ntagete gwakira ndizi TV ngambia mono asingincho pare toretere gipindi kyo barema TV station chinyingi nchibwati gipindi ekega igo tigamba ngambia mono asogo toretere gipindi ekekia namba ya kabere ntagete gukwania baiburi bane umuga kamodekai no mungina jeni kurwa alinya kyuguru batebi ngambia bari omungina jeni kwambuka my mother in law okorete gasi nkongu yo kondereke no nanyorto barema tigana erembo kwani ngambi yara sari no mugakone nere kuruku Nicodemus Mariera na moira maiga omo permanent yona ningwanjete egasi gwakarete ningiya kwandemereri kwanderiri baka wai kwangikiriga thank you baba pia mono sana turagotake naende aki tobase kwanga gocha omo permanent mote nganto moroserio moroberio ende nere achachega atwere somugano omwancho morigereria kokwarege korigeretie omoroberi bwo borema asobugima engane ntwani rero litukiriga rero engane ntwani asoborema egotebanga ekerema nkiemanyete engane ntwani ekerema nkiemanyete libagaria bonse abutwa bwaterana kurugaria production ayo minto Victor Sultan Mbaka abagostana ligesairo nabegoti nkweba omosae brayo operation sigario minto Hesbon semagwerania amo na obi cruyons ya chachinsemo chia nyansiongo nche no moralio brother power Jareda Wilberforce goikira nande kiende bye bye.